Mu video ya musiku la lero tilunjika komanso kufuna kumvekesa mfundo yonena kuti kusuta kumaononga moyo. So mu video iyi tikhala tikukhazikika pa nkhani imeneyi yokhuza mfundo imeneyi kodi imapherezera bwanji. So khalani pompo kuti muonere video imeneyi. Pambali ponena kuti timakupasirani ma videos osiyanasiyana amene kwambiri timalonjika mu nkhani za ndale komanso kukuchitani entertain mu nkhani zosiyanasiyana. Timaponya masewero ndakatulo ndi nkhani zambiri zimene zimabweretsa chimwemwe mukatha kuonera komanso kumvera nkhani zimenezo. Ife ntchito yathu ndiye imeneyo imene timaonesesa kunena kuti tikukupatsirani uthenga umene ndi wabwino mu njira ina iliyonseyo, kaya mbali yokuchoserani nkhawa kuti mudzipeze chimwemwe mu nthawi imeneyo mwakhumudwa, komanso kupeza ma information amene ndi ovomerezeka komanso amene ali ndi chilungamo chonse kuti musakhale osalira pa zimene momwe dziko likuyendera. So mu video iyi mwina nkudabwa kuti akuluwa angoyamba nkubwetuluka motero bwanji. Nkhani ndiyonena kuti pambali ponena kuti timakupatsirani ma videos amene tafotokozawa, tufuna tikutsimikizireni kunena kuti timakukondani kwambiri, zimene zimaonesa kuti inu mukuyenera kumakhala pamenepo chifukwa choti chikondi chathu chikuyenera kupitirira mukupyolera ma videos amenewa. So nkhani yanga yayikulu kapena kuti central point ya nkhani yanga ya mutsiku la lero ndi ya nkhani yokhuza za thanzi. Bungwe lija lodziwika bwino kuti World Health Organization WHO latulusa ripoti limene iwowa akufotokoza kunena kuti malingana ndi chiwerengero cha dziko lapansi, anthu ochuluka akuchitidwa affect ndi fodya kapena kuti akukhuzika kwambiri, ndipo affection imene tikamba kuti akuchitidwa affect mu njira ya negative osati ma positive kuti akupindula naye ayi komano akuononga miyoyo ya anthu ochuluka. Iwo akufotokoza kuti malingana ndi ripoti lawo akuonesa kuti chiwerengero cha anthu amene akukhuzidwa kwambiri ndi fodyayi ambiri akukhuzidwa pavuto monga la kusabereka. Akufotokoza kuti infertility level ikukwera kwambiri, ndipo malingana ndi kafukufuku akuonesa kuti izi zikuchitika kamba ka fodya yemwe anthu ochuluka amakhala akugwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti kwambiri mu fodyamu chimene chikuononga anthu ambiri ndi element ija yotchedwa kuti nicotine, amene ambiri tinachita kwambiri go through biology ndi kuti nicotine mwamumvesesa ndi kuti mwathanso nkhani chithunzithunzi cha chomwe ife tikuchikambachi. Nicotine ndi kanthu kamene kamapezeka mu fodya yemwe amasutidwa uja, kupatula zonse zija zimene timadziona za physical zija, komano ka nicotine ndi element kamene kamapezeka mfodyamo munthu akatha kumusuta. Kwambiri amapezeka mu usi umene wanthu amamiza ndikumayika mkati mwa thupi lawo. So akufotokoza kuti katundu amene otchedwa nicotine ndi amene akuchita kwambiri affect wanthu ndipo akuchita result into infertility. Akufotokoza kuti anthu ambiri akukhala osabereka chifukwa cha katundu ameneyi. Ndipo mu statement imene atulusa WHO lero afotokoza kunena kuti nkhani ya infertility yasanduka vuto lalikulu kwambiri, ndipo afotokoza kuti pa zibambo 6 pa dziko lonse lapansi mzibambo mmodzi akumachitidwa affect ndi vuto limeneli lokhuza kusabereka kumene kukumadza kamba ka fodya kapena kuti nicotine amene amapezeka mu fodya yemwe anthu amasuta. So amenewa azaumoyo afotokoza kunena kuti kunali kuyenera kuti anthu asiye kugwiritsa ntchito fodya kamba kuti zikuyika moyo wawo pa chiopsezo. Chabe kuti video iyi imachita focus pa ripoti limene WHO afotokoza lokhuza infertility imene akufotokoza kuti ikukwera kwambiri, koma tikanathanso kuonjezera kunena kuti pambali pa ma effect monga infertility, fodya ali ndi ma effects osiyanasiyana omwe mwina chifukwa kuti video yathu imangochita tako pa nkhani ya infertility zambiri tikafuna kudziwa
tiye tibeze nthawi komanso kuwerenga mabuku osiyanasiyana amene adalembedwa okhuza nkhani ya fodya yamomwe amagwirira ntchito kuthupi lathu mwachidziwikire, nkhani yomwe tonse titha kuidziwa ndiona kuti fodyanso amayambisa nthenda ija ya khansa. Choncho WHO achenjeza anthu kunena kuti azisamala mu nthawi imene akugwiritsa ntchito zinthuzi, ndipo koposaposa apempha kuti nkunali kwabwino kuti anthu angosiyiratu kufuna kuteteza moyo wawo. Osaiwala paja kunena kuti moyowu ndi mpamba, tikuyeneka kuti tiutengulire komanso kusamalira, chifukwa chonena kuti moyowu ukapita umakhala kuti wapita. Kulibe shopu yogulitsa moyo kulikonse mdziko lino lapansi. Well, mu video iyi cholinga chathu chinali kukupatsirani uthenga umenewu okhuza za umoyo, andi mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu yemwe uja Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda osaiwala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani ena mwa mavidiyo amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Komanso osaiwala kuchita comment kuti timve maganizo anu through comment section za momwe mwayionera video, komanso kuyikapo maganizo amomwe inu mwayionera nkhani imene. Goodbye.